parquet, ei siin sohid meile nevi, see on paks kui Allani naadi, neighborhood, teni lift, neljas korus, korter 286, laagna ja korka vahel, mollid kõik on puhtavad, enne kella kümmet viina poe ette ruttavad, jara tommi tuttavad, ei savi ikka sõbra, ma savi ikka sõn hundika kui kaadel siin mõtta. Kõige nõrgemat vastas, Jürgeni papad, Aljoose paksu maamad, poe ees seisvalt ja hoovad tunnistajad, siin enamasti ainspoltus seini kiired jalad, tais on